Ū wā! He nui ō kutu! Turituri nui! Nō ngā kōtiro o te kura te hē. Kia tau e moko, he huinga kutu kei tēnei wāhanga o tō māhunga. E mamae ana taku nono, Nanny. Kaua e neke, me hura au i ō makawe. Pō! Mō te aha tēnei, Nan? He hinu e mate ai ngā kutu. Homai ki a Nanny. He aha koe e kata nei? Kāore he take. Puritia tēnei. Wā! Kaua e pērā! He aha tō tangi e nui? Kei te whiu kutu a waha ki ōku makawe! Kāo ki te whakaiti a nui i au I te nei. mea i te patu ia i au Nan. Kaua e rūkahu! Kāre au i te rūkahu! Ah, kāti te whiu kutu. Nui, ko koe ināianei. Āe Nan. Ah, nui! Te nui hoki o ō kutu! Ei, kāo, he nui kē atu ngā kutu a waha! Tiri, tiri, tika tau, Nanny. Tiri, tiri koe. Ah, kāti kōrua, kei waeahia ō kōrua mātua. Ai, Nanny. Puritia tēnei! Puritia nui! Ki hea, ki hea, ki hea? Ki kore, ai, ina. Te pai te kite, Nanny! Ka pai! Ooh. Kei te māharahara nui au ki ōku makawe ināianei. Me tiro pea māua ki ō makawe. Āe, mā te mānuka. Auē, āta tirohia. Ka pai, ka pai moko. Raro. Ka pai Nanny. Ooh, titiro mai, he huinga makawe. Kia whakaahuatia tātou.